Saluton kai bonvenon al nia nova episodo. Ni turnu nian attenton recte alla medito. Restu con ni, do, kai cun meditu con ni. Coram dankon. Saluton kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi traktaĵon kiu estas iel stranga facte, char temas pri nefermita letero al signoro de Buffon, quiu aperis en Ruslande esperantisto en la iaro 1906. Mi legos rande della fino el pagio 338. Se oni riprocius al vi, che inter la esperantistoi trovicias personoi, quiui ne sole volas crei ponton inter la gentoi, sed estas ec tiel arrogantai che ili revas che tiu ci ponto iom post multae iarcentoi al conducos eble al unuigio della homaro, tiam respondu tranquille. Ciu esperantisto havas la raiton havi private ideoin kai idealoin kiain li volas, kai por la frenesai au crimai idealoi de unui esperantistoi la aliai ne respondas. Tiel same kiel exemple, oni ne povas culpigi la fervoia in ingenieroin, se trovigas personoi kiui volas usi la fervoion por iai celoi intercitile utopiai. La el tiro kiun mi electis odiau altiris mian attenton pro la metaforo kio aperas iel la fino. Facte ci foie l'argumento nestas vere tro interessa por homoi qui iam conas la motivo in malantau la declarazio pri l'esperantismo in iaro 1920. Facte temas exacte por dispartigi esperantismon el homaranismo. Sed giuste la metaforo rande della fino estas interessa, char Zamenhof diras che homoi kiwi usas esperanton por jeti ponton inter la nazioi estas quasau ingenieroi kiwi jetas reloin inter la gentoi por connectigi ilin per fervoio, kai vi povas transpreni la metaforon el tiu historia momento al nuna do ingegnero e kiwi connectigas al interreto novain areoin della mondo, exemple. Ili estas ne malhaveblai facte, sed Zamenhof diras che oni povas ancao fari passion plu en la directo della unuigio della homaro. Non è nur esperanto kiel tecnologio, sam kiel fervoio au interreto, sed esperanto kiel ilo kiu transportas en havon. Do, jen la tubero de la fero, mi pensas. Kiom grade respondezas la vidpunkto de la enhavisto en idiru rilate alla bremso de la disvastigo de esperanto? Tio estas mia instigo cum mediti hodiaŭ. Dankon pro via attento. Gis morgaŭ kaj kiel ciam antaŭen. Sen fine.